Mais il est gros. Mais non, il est pas gros. Il est énorme. Je dois aller passer le week-end chez mes beaux-parents. Et ça m'emmerde. Mais ça m'emmerde. Et je suis là depuis le début de l'après-midi. Et je me dis, qu'est-ce qui pourrait m'empêcher d'y aller? Et là, vous rentrez dans mon bureau. Jean-Pascal. Patrick. Vous êtes mon meilleur alibi. Séquestrez-moi. Un gouvernement provisoire vient d'être instauré. La France sera désormais libre. La France sera désormais libre de choisir le gouvernement qui lui plaira. Tu as vu, toi, un gosse répondre à la question « Qu'est-ce que tu aimerais faire quand tu seras grand ?» Lobbyiste. Impossible. Non, non, c'est un métier inexistant dans l'imaginaire d'un enfant. Cette pensée te rend heureux. Non, on aura tout le temps de les empoisonner plus tard. J'ai un chien gentil mais sale, qui a des poils mouillés partout, qui a des poils mouillés partout, et c'est pas tout. La main attrape ta jupe et essaye de la remonter. Tu voudrais crier, mais il n'y a aucun son qui sort de ta bouche. Puis-je savoir comment vous avez eu connaissance de notre queue? C'est le docteur Radusso qui m'a recommandé votre établissement. Oh, ce cher docteur Radusso. Vous le connaissez? Ah, je pense bien. Un excellent médecin. C'était le médecin de ma femme. Elle est morte. On est partis tous les deux pour une drôle de vie. On se réveille amoureux. Voilà. Mais les draps sentent le vomi. Oh non! Je hais la guerre. Comment peut-on tenir des propos pareils? En aimant la paix, parbleu! Mais on ne parle pas de paix en temps de guerre. Vous êtes pacifiste, c'est ça, hein? On a passé la nuit à jouer les acrobates, à faire le tour du lit, en casser les lattes, dans les draps, dans nos dents. Me retenir, c'était trop. Me retenir depuis 8 heures. Toi, ma fidèle gastro. Vous voyez, vous, dans la journée, dire « Sors ton doigt de son oreille, dépêche-toi. » Eh ben nous, on est amené à le dire. Ou alors, tu arrêtes de sucer sa semelle. Hein? Tu crois que ça se fait de sucer les semelles de gobelins? C'est sale quand même.